Hey, gooden Owent aula. Woo jeit et? Dit es John Peters hia, de Spossmeista. Ekj well seenen Sposs met to doonen. Veleicht jeft die daut eene Freid vondoag Owent. Alright, so doa wia een Kapitän von een Schepp. Daut wia soon Schepp toom Kjrich moaken, opp Mäa. Een Kjrieechschepp. Un so, dis Kapitän, dee haud een Halpa. Un een Dach, soo see de Lenj Wota sent met äa Schepp, kjemt de Halpa un sajcht: "Señor Capitán, wie han Trubbel. Wie han Trubbel." "Waut," sajcht de Kapitän, "waut fa Trubbel hab wie?" "Oh," sajcht de Halpa, "doa kjemt een Schepp von doa wiet auf, een poa Miel kaun sennen. Dee kjemt ons entjäajen. Un dee wellen Kjrich moaken." "Oh," sajcht de Kapitän, "dan hol mol miene roode Bekjsen." "Oh," sajcht de Halpa, "wuarom miene roode Bekjsen?" Sajcht de Kapitän: "Well, wan miene Soldoten met mie toop fechten, met Schwieet un soo, un wan ekj opp eemol bladen doo, ooda doa Bloot to seenen es, miene Soldoten sellen daut nich seenen, dee sellen nich oppjäwen. Wäajen miene roode Bekjsen woaren daut Bloot vestäakjen, jo." Un dan moaken see Kjrich un see jewennen. Dree Doag lota kjemt de Halpa wada aun, sajcht de Kapitän: "Wie han noch jratren Trubbel." "Oh, waut mucht daut sennen?" Sajcht hee: "Doa sent dree Kjrieechschepp, dee komen ons entjäajen, dee wellen Kjrich moaken met ons." "Oh," sajcht de Kapitän, "dan hol mol miene brune Bekjsen." Seenen wie ons lota.